Ini kan hasil mancing kita ya. Ada 2 lele, terus ada ikan kuta. Ikan kuta atau belidah kalau dia besar sungai ya dia. Terus ada ikan lempuk, tahu kalau yang bening dia silais. Selanjutnya ada ikan keting. Nah, ya ini biasa kita dapat. Ini tadi lele, lompat pula. Ada lele tadi. Lelenya mantap.